Hem kedam bo pulo don atum chun itum abag ke-ong so ali langtha jo ek. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Do video bag. Arleng ke jo netum banghini vet lo jo. Bare keponji arleng la banghini vet na. Siksa vit pu netum horn ke-ong. Jo. Hor me bui lelo. Hali lo bare. Dampo pulo. Room pen bar lang don atum mo nangpaklang pon bom pon netum dei. Hem kedam lo jo bag ke-ong so ali. Itum bag ke sepleng her lo. Senggiti railway station nanglelo jo, itum bag ke-ong so ali jo. Itum bag ong na. Railway station nanglelo. Antang chir thulo netum. Bag ke-ong ong jo. Ana bag ke puthu puthu van jo. Labang bon ho chingrak dak lo jo. Chebeng pong lo Karbi bon ho. Bag Karbi kharsa. Airport a system se bonai dak Senggiti railway station la. An chir lo ano na po de. Ma biscuit lo ma chupo. Ang chir lo thoi the dak thai ya. Thoi the manam dam ning ya. Masi station lo na le la yu tam tong la ni bom da la. An ko lo na ne. Masi baji 11 na la yu. Hong bom da la la la. SMVT railway station la dei lagi. Hong an kevang. Thoi the hui chunam pon tu. Dona avena chini. Ani so vidon tu. Bok bok pen thoi the nam dam. Bok bok alin sa kan ma phokep. Pumphli pen phokep pen, phokep pen. Par abang ke, bok bok abang ke. Thoi the abang dei suri, thoi the abang. Ilin. Ekson ne 50 toka. Pare bok bok abang ke ilin 60 toka. Adha kg van no 30 rupees lo. Ador the bi rail station ako ma. Rail station ajat harum ta ador the lo. Ador kom long hai. Lam ram ta 30 toka ikan dulu. Thoi the pen lam ram ta. Ani sovit. Lahenlo le SMVT railway station lahenlo dei. Bangalore along ke dak lo rail station an kethe na adim lahenlo. Laso rail station henlo. Oh, dak arun nang chap ingsam thu. Apa na arun so, apa berom ni. Dak arun so.